teades põhimõtteliselt autoga ja ka täiesti tava rehviga, siin ei ole mingit poolslik ega mitte midagi lubatud. Ja teil praegu läksid eest Deniss Urmaker seal ees kaugel ja selgelt maha jäi Margus Metsoja temast. Aga nüüd tuleb siin meenutada seda, mida koosolekul öeldi, et isegi kui sa jääd maha, siis sa pead proovima võimalikult hästi jäljendada ees sõitva autosõitu. Et nüüd see lõpukurvis oli väike...